Ma' bron i 300 o adeilade rhestredig yn Nolgella, y mwyaf mewn unryw dref yng Nghymru, a gellir olrhain hanes y dre yng nghydwaith i hadeilade trawiadol. Mae'n timlo ma' fe'r mae fan 'yn yw calon Dolgella. O ie'n sicir, y sgwâr 'ma 'di canolbwynt fa' 'ma 'di calon Dolgella. Ma' 'ny siâp sgwâr iddo fo rŵan ond dim felly oedd 'i trw'r canrifoedd wrth gwrs. Fa'ma ma' bob dim yn digwydd, fa'ma ma'r ffeirie, fa'ma ma'r sesiwn fawr yn digwydd. Mae'n dre ddiddorol iawn a deud y gwir a gwahanol fath o garreg, gwahanol fath o bensaernieth felly ond nid jyst y sgwâr a nid jyst yr adeilade, ma'r strydoedd hefyd yn driffrith drafflith. Dyma ti enghraifft o wtra fel 'dan ni'n galw nw'n lleol sef stryd. Wtra? Wtra, ie ie. Wtra ma'n debyg yn dod o'r gair Saesneg out track felly, sef ma'n debyg ffordd allan o'r dre estalwm felly. Ma' na stori a deud y gwir am garcharor yn dengid o'r carchar yn Dolgella ac yn llwyddo i ddengid dros y walia felly, ond yn methu ffeindio'i ffor allan o'r dre. A hwnna'n 'i synnwyr. Wel ydi'n sicir.